nonse amene mukupanga join mukuonera presentation afterwards. Kwa lero tikhala tikuyang'ana za mpingo wa ku Sardi. Tayang'ana mipingo wayambira tinaona ndi wa mpingo wa ku Efeso, kenako tinaona mpingo wa ku Smyrna, kenako tinaona mpingo wa ku Pergamo, taonanso last week mpingo wa ku Thyatira, kenako apapa tifunaone mpingo wa ku Sardi ngati mpingo wachi number 5. Okay, mwanjira ena tikuyandikira kumalizisa mipingoyi. Okay, so ndipange share presentation yathu kuti tiyende limodzi, tiseke maso kuti tikhale ndi mawu apemphero. Tiseke maso apemphero. Ambuye fathokoza kuti padera ife chisomo chimene mwatipasa kuti tikakumane pamodzi amalayi akumayiko osiyanasiyana ndiye naso amene ataonerere taona. Pempha kuti monga munalonjeza kuti uthenga uzalakidwa ku dziko lina lililonse kwa mitundu ndi manenedwe yosiyanasiyana. We pray kuti uthenga ukafike wina aliponse ku nyumba ya anthu osiyanasiyana ndi kuwabweretsa onse ku chidziwitso cha mwana wanu Yesu Khristu. Muzina Yesu Khristu ayemphera. Amen. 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 Alright, athokoza kwambiri ndi abale ndizifuna changu powerenga chifande tili timakhani mtunda wautali. So ningozipanga pin. Okay, so tikuona za mpingo wa ku Sardi. Okay, mpingo wa ku Sardi. So presentation yathu ni imeneyi. So tikaona muno bwino mipingo imene tayendera. Okay, bane khanga tinozo kulivuta pang'ono paka close ichi. Yeah, okay. So tikaona mipingo imene tayendera tinayamba pa Efeso, right? Chochoka kwa Efeso takwezeka kupita ku Pergamo, ndikukwezeka abe kufika kuti ku Pergamo, kusesereka ku Thyatira, apa tilino pa Sardi. Okay, so next week tidzakhala kusesereka tikupita ndithu chamkatikati. Alright, so musiku wa lero tikamaona za Sardi tiona tuno ndi nthawi imene chiyambi chake cha mpingo umene wa Sardi ndi nthawi imene right upon the dark ages. Okay, tikamakamba za dark ages tikukamba za nthawi ya Thyatira. Okay, so after Thyatira tikuona tuno pakubwera this period ya Sardi. So tikaona mwino ma church periods iwa akubwera mu nthawi. Okay, so akubwera mu nthawi ndithu tikaona yambirira tivesana kuti the very first one in the apostles. Titaenda pang'ono tipeza tuno tikubwano kwa anthu amene anabwera pambuyo pamachani pa ma apostles. Tikaseserekabe tikubwano mu nthawi imene anthu amene mu nthawi imeneyi yokuti tinafika nthawi ya Pergamo kuti no ndi nthawi imene anataya choonadi, kena kufika mu dark ages. Koma nditafika mu dark ages last week tinanena kuti Mulungu anauza kuti no ndizakupasani nyenyezi ya nthanda kapena nyenyezi ya mbandakucha. So nyenyezi imene tinaona kuti no ndi the morning star, kuti no chiyambi chani chiyambi cha the reformation. Okay, so lina chiyambi cha reformation. So apa tikamana kuona no mene reformation inayambira kusesereka nayo. Koma tisanayambe nthawi zipaja timamba ndi chani ndi mpingo kuti ndi chani kena kuti mponano individual church. So tikamakamba za kusonganizisa ntchito, timati kusonganiza ntchito, pali zinthu ziwiri zimene zimakhala zofanana kapena zosiyana. Tikamakamba za organizing the work ndi church organization, zinthu ziwiri zosiyana. Mukamapanga organize the work, mukusonganiza ntchito ndi kuti mukupanga utumiki. Okay, kuti utumiki uzenda bwino, wani mufuna mukalalike, mukagwira ntchito za chifundo, angakhale mwina kukhazikisa ma mission, kukhazikisa ophunzira kuti nawonso akalewe mu utumiki ndi kuthandiza iwo amene akufunika amvesese, right? So izizi ndi zinthu zimene zikayikika timaona zimakhazikika kwambiri pa local church. Okay, osati kupanga chi hierarchy chonena kuti chiyamba kulamulira chani ntchitoyo. So tikamapanga hierarchy kuti yamula ntchitoyo, apo ndi tikupanga no tikusonganiza na ndikuti church. Okay, which is chinthu china tupanga mati hierarchy. Okay, so ndi zinthu zosiyana mwenewo. So ma characteristics paka pamene ntchito ya Mulungu ili organized.
okay, tikakhala tino tikupanga organize ntchitoyo izi zine Bible imafotokoza. Tikaona muno mwino chambia chimene timaona china tino okhulupirira amapemphera pamodzi kuti agwire ntchito limodzi. Chambia chimachitika ndi mene ndezi zikuzikamba pa local conference. I think last week ndi inayo tinafotokoza kwambiri za church structure ya pa local conference independent ndi yokuti ili under general conference, as in kuti no pali ndithu hierarchy. Okay, so tikaona Machitidwe 13 verse 2 kunena kuti no wina atiwerengere Machitidwe 13 verse 2. Machitidwe 13 verse 2. Yeah. Ndipo pakutumikira Ambuye iwowa ndi kusala chakudya, Mzimu Woyera anati, mundipatulire ine Barnabasi ndi Saulo ku ntchito imene ndinawayitanirako. Pamenepo mmene adasala chakudya ndi kupemphera ndi kuyika manja pa iwo, anawatumiza amuke. Yeah, so tikuona tuno tikamakamba za ntchito kupangidwa organize, anthu anasikizika mu mtima kuti pafunika pakhale anthu urakatani akalalike makamaka Paulo ndi Barnaba, right? Mzimu anasusa, so anthu anasusika, anakhala ndi nthawi yotani yosala chakudya ndi kupemphera. Kenako tikuona kuti akuyika manja abalewa kuti akatani apita akatumikire. Zimene zikuonesa no pamene anthu akupanga organize the work, zinthu zimafuna zikhale za systematic. Ngati panopa pali ka system, right? Ndikupanga presentation, so nene mapanga present the other time when I saw Frederick Daniels, right? Mapanga systematic. Winazowenga Bible, winapanga present. So kungozi kamba in our context. So Bible that ntchito yopangidwa yani organize. Okay? Chimodzimodzi apa pana anthu sizoda anthu sadaka kupita nthawi imodzi achikulu. Pafunika akhale anthu special kuti amanga organize kuti akapange mission. Paja nthawi yawoyi Chikhristu chinali malo amodzi ndi amafuna achifalise. Pamenepo ndipo panali ntchito. Pamene pafunika pakhale organizing kuti ntchitoyo ikhale organize ya ndondomeko yende ndithu. Okay? So okhulupirira atamba kutuluka. Ogira ntchito namba utumiki utamba uchuluka, verenge pa Machitidwe chapter 6 verse 24, antchito sanamba sodani kupezeka kuti apa kuchuluka. Tawerenga menepo. Verse 3 ndi 4, Machitidwe chapter 6. Chifukwa chache abale, yang'anani mwa inu amuna asanu ndi awiri, ambiri yabwino, odzala ndi mzimu ndi nzeru, amene tikawayike asunge ntchito iyi. Verse 4. Koma ife tidzalimbika nkupemphera ndi kutumikira mawu. Amen. So tikuona tuno anthu panali ntchito imene imafunika ichitike, ntchito ya udikoni. Zakudya zimene zatuno anthu ena amaona ara kusalira ifati osiya ndani sa Yude makamaka azimayi okuti amaona anasoma widows. Okay, so amaona kuti no ife tikuona ngati tikusalidwa. So tumwana nata ife tikufunika tikhazikike pa mawu ndi pa utumiki wopemphera. Okay, zinthu zimene nthawi zina timatawala bara kodi amafuna paka zito khani nthawi pemphera mutumiki pemphero ndi ntofunika kwambiri. Without prayer baby mishingayende. Okay, so anayi alfedu tukire mawu, titumikire mawu ndi pemphera. So tikamaona za kupanga kusonkhaniza na ntchito function ntchito imakhala ifunika kuposa structure. Manjira ndineyo je tikamapanga apa tikuona kuti ambano kusankha maudindo, right? So maudindo nkhani yake sizolaka kukhazikika pa chi structure yayi. Maudindo nkhani yake ndotinaka pitize yani ntchito yokuti ntchito ikhale organized. Okay, so structures zimakhazikikapo kuti zithandize utumikiwo osati kuti zikaupange govern kapena kuumata. Okay, so apa zimachitika zotino zijati makamba za local church autonomy imakhala preserved, meaning kuti now no palibepo chi structure komano pamakhala cooperation. Okay, so zinthu zofunika kuchitika zimapangidwa ndi akhristu oti akhwima ndi okhulupirira amene ali otani ozazidwa ndi yani ndi mzimu. So zimachitika at a local level. Okay, so tikamba kukhala so za organizing the work, china chimene chimafunika nchena tuno pamafunika ndithu kusonganiza chuma kuti chikathandize ndani
atumiki amene akagwira ntchito ngati ma missionaries. Afilipi 4 verse 15 ndi 16 akuti bwanji? Philip 4 verse 15. Koma mudziwanso inu nokha, inu Afilipi, kuti m'chiyambi cha uthenga wabwino, pamene ndinachoka kutuluka Makedoniya, sunayanjana nane mpingo umodzi wonse m'makhalidwe achopereka ndi cholandira, koma inu nokha. Verse 16. Pakuti m'Tesalonikanso munanditumizira pa chosowa changa kamodzi kapena kawiri. Amen. So pakakhale wachitika utumiki, right? Ndithu si kungoti pakhala anthu ozipereka agwire ntchito, right? Now anthu amene azipereka kuti akagwire ntchitoyo amafunika ndithu azitonthozedwa mwanjira ina. I think mukazaona presentation imene ndinapanga ya chachikhumi ndi zopereka, tinaona nayo kuti tikamakamba mu chipangano chatsopano, okay? Ku chipangano chatsopano kuli zopereka mwaufulu basi, okay? Chachikhumi chimakhala chokhazikika makamaka pa Alevi, right? So pano palibe pa Alevi, pali utumiki wa Melkizedeki. So amene akupereka amakhala achita kusogozera ndi chani? Ndi mzimu. Chosowa chichaoneka munthu asimikizika ndi mzimu tatani apereke ku chosowacho. So akutino mipingo yonse sinayanjane nani chifukwa chani? Nthawi imene panalibepo lamulo, Paulo samalamula kuti inu mupereke ayi ngati ndi mazonera pano ayi. Anthu akasimikizika kuti utumiki umene utumiki watikhuzira ifeno ena sakapezeke nawo utumiki umene ukafikire anthu amatani amapereka. So akuti anthu ako a Filipi anayi olola manja anali osefukira kuti apereke ku utumiki kuti utumiki ukatani ukafika. So Paulo anali ngati missionary amene ndithu amayenda kwambiri, right? Ina amapanga matenti etc. Komano panayi zinthu zina zimene zimafunikira ngati amayenda ndi anthu ena amene ndi Paulo ndi Barnaba, amayenda ndi Sila, right? Komanso mapeza kuti kuli malo ena onena kuti afunika akafikeko koma kumene kuliso chosowa ngati nthawi lonjezera makosana songanizani ndi chuma ngati kwa Korinto. Ndikabwera Sunday mmodzi anzangu ndi pasande amanthawi amene ndipita kuti ku Yerusalemu nayi kuli njala. So titaona kuti utumiki umafunikanso chuma, okay? Chumacho chikuperekedwa ndi anthu amene ali ndi chikumbumtima kuti apereke osati mukakamiza ayi, okay? So ndithu akundeti ntchito ikupangidwa yani ikusonganizidwa, okay? Tionenso chinthu china kuti ntchito ikagwirenso kwambiri pamafunikanso pakhale azisogoleri ndi aziphunzitsi, okay? Mwinanso mungathe kuziwa pali azisogoleri ndi aziphunzitsi. Ineyo of course nthawi zamene makhala mobilized fati nimakhala immobile fati ndikugwira ntchito. So kwambiri timamupanga ngati pa online kono pala anthu ena so tili pa ground otino tikuthamangathamanga kugawa uthenga mudedzamu munchewu kumpoto, right? So anthu ngati amene akakhala kuthamanga anthu ena amapereka chuma chawo timapasa kuti anthu ayende akafika kuti kumaloko mukuona. So zingalemezo pamafunikanso ma traveling teachers ndi ma elders, okay? So tatoengepa Tito 1 verse 15. Tito 1 verse 15. Chifukwa cha ichi ndinakusiya iwe Mkrete kuti ukalongosole zosowa nukayike akulu m'midzi yonse monga ndinakulamula. Yeah, so Paulo makamba ndi Tito kuti akulu nakusiyani ku Krete kuti mukayike pali chosowa. Ngati for example ndakupasani chisanzo za abale amene ali kuti I think ndikhange ndiuditsa. Yeah, so they are brethren not awulandira uthengawo komano ndionera kuti pakati pawo palibe like munthu wokuti ali firm in the sense kuti uthenga anawugwirisisa. So pamakhala ndithu sogoleri amapitako kukacheza nawo kukalimbikitsa etc. So zingazino zimene amaonanso Paulo kuti anthu alandira uthenga inde avomereza, right? Komano pakufunika ndithu munthu ina apite akatani akalimbikitsa. So ntchito ikutani ikukula, right? So Paulo zonse zimakamba akupanga za work efficiency osati denominational hierarchy, okay? So tikamakamba za zimene zimachitika pakakhala ntchito ikuyenda, okay? Zimachitika nzionera nthawi zambiri ntchito ichi yamba kukula, right? Anthu ambiri amba kulandira uthenga kena kuno pamazilira chinayo kuti pamazamba nokukhala
drift kuti no ntchito ija pamakhala na anthu ona amafunika azipanga control. Okay, so pachifukwa chimene pamazati pa denominational hierarchy amba utani kukhazikikana. So tikamakamba za denominational drift ndi chani, so pamakhala ndithu centralized structure, anthu amanati likulu lathu lili kwakuti, so kulikuluko ndetu kumakhala ma headquarters, ndetu kumakhala definitely ma committee, kukhala ma representative ama church yonse ya committee, kukhala ma president, kukhala ma office kulikuluko. Ndio kulikuluko ndi kumene amamba kupanga kuti chiphunzitso chimene aphunzitse ndi chani. Komanso na ma church amene ali olumikizana ndi ifeyo chuma chizapeza mutani etc. So zimakhala nje, so zimamba kukhala ano ngati no zikuyenda ano kuti no palibe coordination ine yabwino, zinthu zilumikizana bwino, komano imakhala ijeona kuti no malamulo onse ndi kugwira control yonse imakhala ndi kuti conference. Okay, so zimachitika zina no moyo wauzimu kuti no anthu amaona kuti no pali chosowa, right, anthu aja amayang'anira kwa Yesu, zimene zimachoka zimayamba no kuyang'anira no kulikulu kuti kulikulu akuti chani. Okay, so zinachifukwa kuti no ndi organization imayamba no kuyang'anira no mamanyo komanso ma constitution kupambana kuposa mzimu komanso yani mawu ake. Okay, so akamakamba kuti zinthu zikuyenda bwino zimakhala no kunena kuti akukamba za uniformity. Uniformity ndi nena kuti no mpingo wathu makhupira ichi basi ndito alisa asakhale ndi ka dissenting view. Okay, ngati mene munaona ku group dzulo, right, pala anthu ena ndi pa group ya Cluster Foundation, right, pali anthu osiyanasiyana, right, sizoto silipapanga komandi munthu kuti iwo khupira izizi basi, no, we believe mosiyana. Ine I don't believe exactly ngati aliyese pachapa, koma aliyese amabwesa nthawi pakukhala nthawi timapemphera, nthawi tiphunzitsana etc, right. Ngati munthu akuna kuti no sangapeke conform, sizotete mpanga remove muzati iye ife timakhupira izi, no, iye khaona either ndi gonjere kuchiona ali kapena zimene akufotokoza abale ake kapena ine sindikwanise nditulukapo. That's ndimene zimakhalira. Okay, komano kuti mpaka kuntusa munthu ayi. So apapa ndati organization no imakhala ndati pali uniformity and control, amene sakukhupira iyo nto ndati basi manchosapo. Okay, so tikaona ndimafuna ndiwange observe ma organization awiri, Roman Catholic Church ndi Seventh-day Adventism, because ndi ma church amene kwa ine ndimaona tuno ali global. Of course pali ma churches ambiri ena tuno ali global, komano ma churches amene ali global wambiri ndi awiriwa. Of course Roman Catholics ima billion wambiri, I think it has almost 1 billion. Seventh-day Adventist is almost 22 million. So Seventh-day Adventist is wambiri compared to the Catholic Church. One of my churches amene ali global awiri amene ndapanga study wambiri, so that's why ndikupereka chisanzo image. So kuti kulibe ma global churches ena ayi Mungu kupoteka church. So ndimafuna utone the Catholic position. Okay, tiwerenga kuti no ntchito imene yapasidwa kuti no anthu akafotokoze mawu a Mulungu angakhale mukulemba ndi miyambo. Okay, yapasidwa ku maofisi a mpingo okha, ndipo ulamuliro wake ukuchitira monga mwa dzina la Yesu Khristu. Zimene zikuthandiza nawo kuti no kutambasula, okay, kwa malemba kwapasidwa kwa mabishopu ndi kulumikizana kwawo kwa uwolowa m'malo mwa Petro amene ali bishop wa Rome. So apa kuti satno amene angamasule mawu yekha ni ndani, ndi mabishop makamaka kwambiri papa. Mukuona amenepa. So mu the Catholic system ndi top down, Mungu amakhala papa ndeta apasa mabishop zisisereka mpaka kumusi. Tione kuti Seventh-day Adventist kuti so izo ndika Catechism of the Catholic Church part 1 section number section number 3 article 2 subsection 3. So ilink yake ili hapo mtu akacheka. So tikaona the Seventh-day Adventist Church in the Adventist Review June 5 chaka cha 1986 page 12.
ndi komiti yokha imene asankhidwa ndi general conference imene ingamasulire ulosi. Mwanjira ina inuyo Mulungu sakulankhulani yani. Mulungu alankhula ndi general conference. A general conference akaonatu ulosi kuti mwakuti ndi a general conference auzano ma division president, ma division presidents amasese kapita ku union conference kana kuzopezana iniyo ku local church. Iniyo mufunika mupesese tuno Mulungu alankhula kuti yani kwa general conference committee. So izo zimene zimachitika mukakhala muli ndi hierarchy. Central control imakhala ndi anthu a committee. Mawu samamba kuchoka pa mawu a Mulungu ndi zimene mzimu wa Mulungu akunena authority yake. Koma imapitano kwa ndani? Kwa makomiti. So zimene zimatenga kuti no mpingo athu ndi kugwirizana. It's one church. Kumano nkhani yakulu ndiyo tino au mapanga control, mapanga hijack the channel. So tione mfundo ina. Tione what the Catholic Church inagamba pa nkhani za zimenezi. Okay? So tikaona baba akuti Roman Pontiff ndeti papa amene ndi ma bishop ndi aphunzitsi okhawoikika kuti akalalike kwa anthu a Mulungu chikhulupiriro chimene chifunika chikayikidwe moyo wawo. Okay? So ndi okhawa amene angathe kukhazikitsa mafunso. Okay? Amene akubwera kwambiri mu reason. Okay? So akuna kuti no amene azibusa amene akulalika uthenga iwowa ali ndi kusalakwitsa. Okay? Makamaka pa chiphunzitso. Okay? Alipo panda iwo ndoti choonadi chachikhulupiriro sichingathe kufotokozedwa kapena kuti kuonedwa. So izo ndi Catechism of Catholic Church Article 3 Section 3 ndi 2050 ndi 2051 link yake nawo. So akutsiza ndo ndikuzera mwazi phunzitsa okhawa amene chiphunzitso chingatani chikapirikire. So tentoneni general conference ya 7th day kuti bani. So I don't know, general conference ya mpingo imene ili mu session. Okay? Ndi thupi lokhalo. Okay? Ati ndi thupi lokhalo imene ndi ulamuliro. Okay? Makamaka ku structure ya mpingo. Angakhale mu chiphunzitso komanso mu organization. So akuti no ndi okhayo ndithu imene ili ndi authority kuti inde ndi structure yeniyeni. Okay? So iyo ndi code transcript imene inapangidwa record. Ma reference akala amene muthu akatenga. Right, so tiona I think iyi ndi mfundo iyi ndiyo maliza. Tifuna tono tikamakamba za chipulumutso. Okay? Tioneni ku Catholic kuti yani. So akunena kukhazikika pa malemba ndi ziphunzitso za mpingo tradition, right? Council imene imaphunzitsa kuti no mpingo, right? Ndi munthu amene ali payekha kuti atha kukhala ndi chipulumutso kusapanda. Okay, ningoyenga jizo. I don't know. Okay. Okay. Basing on scripture and tradition, the council teaches that the church, a pilgrim now on earth, is necessary for salvation. So I don't know. Ari kukhazikika pa zophunzitsa za malemba ndi zokhulupirira za mpingo. Yeti? Council yagarwe kuphunzitsa kuti no mpingo umene uli okhala pa okha panopa. Yeti? Ukandeti okhala pa ndi Catholic, ndi ofunikira kuchipulumutso. Yeti? Ndiye kuti anthu amene akuziwa kuti ndi choncho. Okay? Koma safuna kulowa Catholic amene ndi sangapulumutsidwe. So pena pa kupitizana tuno ati pali mpingo umodzi wakosokosi umene li Katolika. Kunja kwa iwo sungapulumutsidwe. Izo ziphunzitso zake Katolika. Now ma reference yake apo tentipiteni ku 7th day akuti yani tikaona mu 1994 nakamba yonje general conference aliyani ati kupatula kuti no anthu akukhulupirira motani angakhale kuti anthu akuoneka olungama motani kungopatula kuchoka ku remnant mpingo wotsala 7th day ukakhala payekha iwe ndoti watuluka mu thupi la Yesu. Mwanjira ena uthandiza kuti no anthu amene angakhale atuluka mu 7th day Adventist anthu amene ndeti atulukanso m'manja mwandani mwa Yesu. Anakamba semezi North American Division Offices Adventist Review 1990. I don't know. Ati local SDA church yakhala ngati khomo
loti ukalowe mu ufumu wa ndani wa Mulungu. Akuluakulu zimene zonzoona zimenezo. Tikaona bwinobwino imene mawu a Mulungu akunenera pa Yohane chapter 10, khomo loti ukalowe mu ufumu wa Mulungu ndi Yesu Khristu yekha. Okay, ndinafuna tiwerengeso ina ya Brian Jones, Bible instructor of Watchman Conference in SD. Aliyani ati ndiye kuti ndiyoncho kuti mpingo ati Khristu akuyitanira onse kuti alandire yani chikhulupiriro, koma akufuna ndi kutiyo ife inu ndife totani tikufuna. Okay, onse akukonda Yesu akufuna, ndipo akutera ife tonse, ndipo akuonjezera onse ku mpingo. Njera anthu osafunika aziwa kuti no kuonjezera ku mpingo ndiyofunika kwambiri. Mwachitaka kuthandiza no ngati kuonjezera ku mpingo asemethede ndiyo kuonjezera ku anthu amene akupulumutsidwa. Right, so izi zimene zimachitika mukapanga structure, and this is not true only for the Catholic ndi Seventh Day. Mipingo ambiri imene ndi church hierarchy, okay, imakhala ndi mindset yangati imeneyi. Amboni aliso ndi mindset yomweyi. Okay, tikaona even the Church of God amakhalanso ndi mindset yofana na chonchi. So sizi ndizokuti zili new ku Seventh Day Adventists, no. Sorry, ndikupanga drag. Let me just try to put okay, so these things tithamana ngati tuno chifukwa zimakambidwa ku Seventh Day Adventists ndio tino anaziyamba ndiwo no, the very first people amene anamba kuma panga this type of push ndi ma Catholics. Chizonena kuti no ukhala amene ali ndi ife ndio ukhala amene ali mbali ya ndani ya Mulungu, right? So this is a consequence of what happens munthu akakhala kuti no akhazika pa denomination. Okay, all right, so tipitilize pasogolo. Okay, all right, tikamakamba za denominational drift. Okay, so zimene zikuchitika mukapanga drift kuti no mwachoka pa organizing the work mukupanga no drift into denominational hierarchy. Chimachitika chinena kuti kusogoza kwa mzimu kumachoka, chimene chimakhazikikapo ndi mavoti ndi mabodi basi. Okay, so flexibility imene imakhalapo imachokapo, ndipo tinaona last week na tumene timaona phunziro la kuti anthu opanda mfumu tiona kuti no pamene mfumu yakhazikitsidwa, mfumu ikankhale yalakwika basi nditaliyense so musi watani walakwika nawo basi. Okay, so ndi zinthu zoti no zodabwisa. Okay, so ndi zodabwisa ndithu. Okay, so tenti amene kufotokoza za denominational drift, tikaona ma movements onse amene anayamba munthu ya period imene ya Sade. Okay, tiona na period ya Sade ngati Thyatira ikhalapo mpaka Yesu azabwere. So koma tikaona mono bwino tiona no ma examples amakosana amene anayamba. Okay, ndi anthu ngati achina Martin Luther, John Wesley, William Miller. Okay, titayikapo simuna achina Ellen White, anthu amene anali ngati akuyambisa movement, right? Of course William Miller siningatona anayambisa mpingo as such. So koma tampanga group limodzi ndi achina Ellen White, for tena achina Ellen White they came out of movement ya achina William Miller. So nkona ndayikapo. Okay, so tikamakamba za first generation leto tukamba za anthu amene aliwoyambirira kulandira uthenga, amene mitima yawo yakhala ngati yatekesera ndipo akugwira ntchito. So izi zimachitika mu revival ina iliyonse. Okay, chimene chimamba ndi yani? Phase 1, first generation imamba yonje amakhala anthu ozazidani mzimu, ndipo amakhala anthu ajozipereka, amakhala anthu otino akuziwadi choonadi chimene atani alandira, ndipo amakhala ndi masomphenya amaona. Okay, so anthu amakhala ndithu akukhazikika pa mamu ngamana titioneseni mu Bible, samanena ti gulu lathu kuli bwanji, amene atitioneseni mu Bible, samakhala tuna anthu akusakidwa ndi organization imene akutulukamo. Okay, so amaloza ndithu zala ona no tiye tibwere mamu osati zimene gulu la mpingo likunena. So ma movements amangwamba okha. Okay, amakhala very flexible kuti no anthu akamaona mawu
ndikumaphunzira zina amazisiya zina amazitenga. Okay, organic ndio tinosizira anthu amachita guys tiyambeni chinthu no apazati Mulungu akutekesa anthu. So zikateno anthu amakhala okhazika kwambiri pa choonadi ndi chiyero. Okay, phase 1. Kenako akathama leaders aja tino gulu lija lachuluka anthu achuluka amapitano ku phase 2. Gulu lina liyese mapanga zimenezo pano bwerano ma organizers inonso pano second generation tino ma leaders ambiri adusa bwano second generation mina anthu akhazikisa mipingo chani zinthu zikuyenda bwinobwino. Awano ndi amene amana no tigwirisise ziphunzitso za first generation, tigwirisise ziphunzitso zimene zimatipangisa ife tikhala anthu osiyana ndi wina aliyese. So anthuwa amayamba kupanga no organize the structure kuti ikhale yokhazikika, ikhale denominational hierarchy bwinobwino ndi amambolemba no manuals kuti azisogolera anthu angakhulupirira ABC. Kena kuna amayika no mapolisi, church police, munthu apanga chigoloti mkwesi. Okay, ngati munthu sapereka chikhumiti sambatizi zingamezo. Kena kamayika no makridu kuti ife timakhulupirira izi sungabatizide kuti ulowe mpingo wathu ngati sukhulupirira izi. Koma no generation number 2 imakhalabe anthu onena kuti ali ndi uzimube sinanga makolo ndi amene anali generation 1 ali ndi uzimube. Some of the members amene ali mu generation 1 alipobe koma anthu ochepa, right, ambiri akalamba. So generation 2 imakhabe tuno anthu okuti no experience ya kuziwa choonadi ndi kusaka choonadi alibe. Okay, iwo zimene ali nazo ndi ziphunzitso chabe zimene apasidazo koma kuti nakasake choonadi mukupemphera ndi kusaka chakudya kusaka nkhupira Mulungu imeyo alibe. So imamba kuchoka ku chikumbumtima kuti noine ndifuna ndisake Mulungu, ndifuna ndisake chimene Mulungu akunena, kufikira kunena kuti no kodi tingapange bwanji kuti organization iyende. So pamakhala shift imeneyo. Kenako timapita no ku phase 3, third generation. Organization yakhazikitsidwa ndi timabwera ku third generation. Okay, awano ndi amene ndimakhala no mpingo namba kukhazikitsa ma college oti anthu azibusa azipita ameneko azikaphunzira zimene zinakhazikitsidwa zija kuti yo akabwera wa PhD nditakhala mina pa town, wa degree akhala ndeti town mbali wa diploma nditakhala mbali kunaye kumudzi. So chikhulupiriro chimakhala chongonena je nosati kuti unachita kuyitanidwa ya munthu chito yamuvuta thamba kubusa. So kuku chimene chimakhazikitsidwa kwambiri ndi kukhulupirira kwa organization. No, if mpingo wathu timakhulupirira ABC mpingo wathu, right? So zimene zimakambira kwambiri no mpingo wathu, right? So kwambiri chimene chimakhazikitsidwa papa ndi kupanga china chatsopano, right? Ngati china chatsopano chikususana ndi ndondomeko ya mpingo chimaphwanyidwa semasewera. Ndiyo chisusana ndi ndondomeko ya mpingo chimaganizidwa. Ngakhale munthu atakhala wazazidanizimu. So mamemba ambiri amakhala no akubadwa kwa makolo awo kuti nalekale muti mu organization. So ambiri samakhala ndi chija chonena kuti no ineyo ndasusika ndisate mungaya amakhala no angozira ndi zinthu zaliyana angokula nazo. So anthu amene akususana amene mwina akuphunzira choonadi kuona makosana apo zikuti lere amatengedwa kuti anthu andiukira anthu kuyipa. So system iti imamba no kuzitchinga yokha kuchoonadi, imazitchinga yokha kuchoonadi. Tikamapita ku fourth phase imakhala last phase, imakhala kuti no mpingo uja chi hierarchy chichi chafa. Fourth phase, fourth generation imakhala hierarchy chindetani yokufa. Amasanduka chimene amasusa a generation 1 aja imakhala basi no kuti no tikupita ku church tukapanga licho basi. Okay, bangkhano ziphunzitso zazisogolere basi. So amayamba kusakaza ndikuchita monga komwana achokera. Okay, so yo ngati imene anali ma reformers anachosera mpingo wakatolika ngati ma rebels koma later on nawso anapanganso chimodzimodzi. So yo amasanduka chimene anatani anatuluka.
Protestants amakhala ma persecutors ngati ma Protestants ena ngakhala anatuluka ku Katolika amaotcha anzawo oti akusiyanaso zikhulupiriro zimenezo nzovuta kumvetsetsa komano zinachitika ndithu. So ndimangofuna kunena kuti mwina ngopereka chitsanzo cha the Seventh-day Adventist Church inalemba buku la Body of Christ and organized for the way kangati, yeah. Tikaona the way the Adventist Church began, titaona tinayamba ngati movement, sina church here organization. Inayamba ngati movement. So movement imene inagwira moto ndithu around ma 1833 mmene kuyaka moto ndithu fika 1844 organization movement chinakhala ngati yabalika. Okay, so around 1844 pamene achinaitena mabwera ma Adventist ena sanatenge sanakhulupirire night. Ma Adventist ena ndi amene night amakonda kwalemba kuti manumino Adventist. Okay, panatuluka mipingo almost 5 after 1844. Mpingo imene timauza ife after 1844 ndi Seventh-day Adventist yoka, koma mara mipingo 5. Okay, 4 mayo ilipo including the Adventist Church, koma enawa ena palibe, imodzi palibe, 4 ndipo ilipo mpaka lero. Okay, itatu mayo simakhulupirira zoyimira za night, umodzi Seventh-day Adventist Church ne makhulupirira. So ndimangofuna ndipange focus ino pa Seventh-day Adventist Church imene inachitira. So Seventh-day Adventist Church kuyambira 1844 kumayenda inakhabe movement ya anthu anyina Joseph Bates, anyina James White, anakhala ku kumasaka ndi truth. Now if you look at my writings amakosana awa, inaye movement chabe amalemba mabuku kumatumizirana, chimene amadana nacho kwambiri ma pioneers ndichinena kuti sitikufuna tikhale ngati mipingo around us, sitikufuna tipange organize. Chifukwa chakuti chani, tikapanga organize ndeti tikhala generation 1 tiyenda mpaka tifika generation 4. That's why 1844 mpaka 1863 panadusa almost 40 years anthu osapanga chani chichi structure. 1844 mpaka 1863. Okay, that's close to 20 years I think. Kapena amene matha masamu zaka zanga 23. 1844 mpaka 18 tito cheka pakagerera kuti sayire umbono wa boss. Tuone 1844 mpaka 1863. Yeah, almost 19 years. So muganizira anthu anaenda 19 years opanda organization. Why? For the pioneers are strongly against 19 years amweni. Okay, kambira 1844 kuti no anthu amba kuyenda ndere no aiti amba kukhulupirira zofana naso anthu amasusana naso kwambiri. Kumano zinavuta zonena kuti maybe apanga rent chitenti, apanga meeting wina akanguchisolola chitenti chicho kusowa nacho akafusa ndani pewe sogolera ako angamfusa. So pamachitika zinthu zimene zingachitika nthawi ya Israel imene panaibe mfumu. So zolakwika ndezi makhaza ambiri pamabwera so makosana ena azingorera anthu timiza ndi abale awo nditabwera kuzasakaza anthu kuandamizana amizi ndi pamachitika zolakwika zambiri among my Advent believers. So even anthu amipingo ena amazani makosana mupanga organize amati no, right? Muri 63 for anthu achachulukana zinavuta anapanga bejani organize. Ngakhala anapanga organize anayesesa kuti asakhale ofanana ngati any denomination. 1872 I believe and pamene panalembedwa ma fundamental principles. Sanafuna kuti ikhale creed. And mukawerenga ma fundamental principles anachita olemba kuti izi ndi zimene gulu loambiri timagwirizana napo. Ndipo ambiri anayamba tefena okhe ali Mulungu mmodzi amene amakhala nafe ndi mzimu wake, komanso pali Yesu Khristu amene ali mwana wake. So samakhulupirira Trinity here. Of course anayamba zina za Sabata etc. Koma anena kuti document sizokuti munthu amene sakhulupirira iti muchosa. Si document imene pakisatu tikhale pamodzi. Koma ndiziphunzitso zimene tonse tikugwira pamodzi. Unaona? Anali ni fundamental principles. Sanali ndi creed yayi. So pakudusa kwa zaka mapioneers aja amba uchulukana ena tanati no makosana mupange zoti pakhale divisions. Pakama divisions anthu akafuna zinthu ku conference azipita ku division ndingo azipita ku munthu mmodzi. I think around 901 somewhere there to 1903 panali issue ya church organization.
because anthu amathawa kwambiri kuti asafane ndi ma denominations eni. This was Ellen White's suggestion. Okay, mukafuna ma evidence osewa takupasana mabuku awiri munthu akawerenga. Okay, ananena kuti tikamakamba za church organization pasakhale president mmodzi wa general conference ayi, koma mukawerenga even last day events mukazipeza not one man should be the general conference president. Koma zimene ananena ndizi, pakhale ma division presidents akamakumana paja ma division presidents mmodzi azikhala chairman, aka chairman ndi chaka cha masankhanso aka chairman amayo na mene pasakhale president mmodzi ifo amaziwa kuti kungokhale president mmodzi basi zalakwika. Kena all of a sudden anasankha munthu mmodzi as chairman mangupitira. But this next time, I think around 1904 zaka zondilabika, anasankha ati chairman jazikhala president. Bas, that was the end. Okay, so ankafuna wapanga reform the structure. Sina angapampa makhala president wa 7 day etc. So amafuna wapanga reform the structure. Arangweka chimene yoyo basi zinakhala down at the spiral mpaka kumapeto. So that's how structure ilipo mpale. Why have I said that? Wina akamara asankha president wa Sobano wa 7th day kodi zinthu zisintha namazala amweni zisintha sobwanjiso. Right? So ndizinthu zoteno ndithu. Anyways, tetipirizeni. So tikamakamba za organization tatewengeni pa Oweruza chapter 2 verse 7 mpaka na 10. Oweruza chapter 2 verse 7. Ndipo anthuwo anatumikira Yehova masiku onse a Yoswa ndi masiku onse akulu otsala atafa Yoswa, amene adaona ntchito yayikulu yonse ya Yehova anayichitira Israeli. Verse 8. Ndipo Yoswa mwana wa Nuni mtumiki wa Yehova anafa pa zaka zace 110. Verse 9. Ndipo anamuyika m'malire a cholowa chace Tiheresi kumapiri a Ephraim kumpoto kwa phiri la Gars. Verse 10. Ndiponso m'bado uwu wonse unasonkhanidwa kuyikidwa kwa makolo awo, nuka m'bado wina pambuyo pawo osadziwa Yehova kapena ntchitoyi adayichitira Israeli. Tapana menepe. So akuti Yoswa atamwalira m'bado ujanso natani unapita panabwa generation number 2. Generation number 2 sunaone zimene Mulungu anachitira kwa Yoswa pamene amadusa Yorodani. Sunaone zimene Mulungu anachitira kwa Yoswa pamene anagonjetsa Yeriko. Sunaone zimene Mulungu anachitira kwa ana Israeli amene amalowa ano ku dziko la lonjezano. Sunaone zonsezi. So m'bado umene unachita zoyipa pamaso pa ndani pa Mulungu. So tikamaona mibado imakhala yonjo ndithu. Africa pakhale ndithu special attention makolo apange pass on zonadi makamaka kwa the next generation. For generation yachi number 2 tazambiri machita ubadi bilamo mu system ija o mujonadi chija, right? So imakhala danger ameneyo. Okay, so tikamaona bwino timaona nawo tino pamene anthu ali osogozedwa ndi mzimu amene ali ma standalone churches, right? Amakhala flexible yeti komanso amakhala flexible nayo tino atakubwerera kujonadi chimene chinapo pachiyambi. Okay, so amapanga organize ntchito yawo kuti azipita kuma mission azikaphunzitsa, right? Opanda kupanga chi structure ya hierarchy ya top down. Right? So, komano chimene chimakhala yopya nchedana kuti no anthu achipate ndi standalone amakhala no boza litha kubwera usati masewera. Koma ubwino wake ndi boza likabwera zolakira zija zithautani zithakonzedwa at local level mwachanguso. Okay, so then tingoona ma examples akuchipanga chatsopano. Okay, pamene generation number 1 imene inandachonadi inamba kusokeresedwa. Agalatiya 1 verse 6 and 7 ati bwanji. Agalatiya chapter 1 verse 6. Ndiziwa kuti msanga motere muli kututsika kwa iye amene anakuyitanani m'chisomo cha Khristu kutsata uthenga wabwino wina. Verse 7. Umene suli wina koma pali ena akuvuta inu, nafuna kuipsa uthenga wabwino wa Khristu. Amen. Yeah. So Paulo anara Galatiya ina generation 1
anayamba kupusisidwa ngati mmene makamba zoti ndi standalone church zoti inali denominational hierarchy, right? So anthuwa lidautenga kumapabwera ena kwanamiza anthu aja kuti akutengeka. So zopsa za standalone ndi zimenezo zoti anthu amatha atengeka ndi boza ndi kusokera. Okay, pamene ikakhala denominational hierarchy ubwino wake ndio tino umachita zati mpingo wathu umaphunzitsa ABC, sizokuti munthu ina angabwere kuzasokoneza unless zichoka kumtunda kumabwera kumusi. Koma ngakhale zili choncho mu standalone church zosavuta kuti zikonzedwe. Agalatia 3:1 kukonza akakana uzoti yani. Agalatia 3:1 Agalatia opusa inu anakulodzani ndani, inu amene Khristu anaonetsedwa pamaso panu wopachikidwa. Ichi chokha ndifuna kuphunzira kwa inu, kodi munalandira mzimuyo ndi ntchito za lamulo kapena ndi kumva kwa chikhulupiriro? Amen. So anthuwa analewa akusisidwa pa nkhani ya chilamulo. Amaza no sizoti mungokhulupirira Yesu yekha yake koma mudulire mukadulire musungaso malamulo onse makamaka achiyuda. So Paulo no munalandira chisomo kudzera mwa chikhulupiriro, kodi mupitirira ndi ntchito kapena kuthupi? Unaona? So zinayi zosavuta kuti awafike ife tinali standalone church. Okay, so izo zimene tingaphunzire sonene. So tikama yang'ana ma denominations, okay, zimayamba bwino ngati imene anali the Lutheran movement inayambira ndi Martin Luther. Koma chitangobwachi hierarchy achina Luther chapita hierarchy tangobwera zimene zinasatira ndithu ndikuola basi. Okay, so tikapanga chi hierarchy chimakhala system sichimasinthikaso ya chikangamba kupita mu era chimangopitirira mu era bana. Okay, so anthu amakhala okhazikika ku denomination hierarchy osati chonadi. Panopa movement imene ya Martin Luther inalowa kwambiri LGBT, anamba kwanga ordain ma leaders oti ndi magay ndi LGBT. Why? Chifukwa cha the same issue atapanga vote kuti zimayatha kukhaso ma leaders ngati ordained chimene chinasala kuti chisatire ndi magay. So analowaso muri movement imene I think zimene nazikamba kwambiri movement mu jana masiku series playlist ya masiku series nazifotokoza kwambiri za organization ya Lutheran imene inaendera. Okay, so apapa mafotokoza za Adventist ndi the Catholic kumano mu that series inayang'ana kwambiri the Lutheran Church imene inaendera makamaka kufikira imene ili panopa. So titakuona choncho. So tikamaona mawu osiriza kuchokera kwa Paulo mutiwerengera pa 2 Timoteo chapter 3 verse 5 komanso 2 Korinto 3 verse 17. 2 Timoteo chapter 3 verse 5. Yeah. Akukhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yake adayikana, kwa iwonso udzipatule. 2 Korinto chapter 3 verse 17 ndi 18. Koma Ambuye ndiye mzimuyo, ndipo pamene pali mzimu wa Ambuye pali ufulu. 18. Koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika popenyerera monga mwa kalilole ulemerero wa Ambuye, tisandulika mchithunzithunzi chomwechi kuchokera ku ulemerero kunka ku ulemerero, monga ngati kuchokera kwa Ambuye mzimu. Amen. So akuti pali ena amaoneka ndi maonekedwe achipembedzo kwayo koma mphamvu yake ndani anayikana, kwayo wokha uzirani uzipatule. So akuti sefete pamene pali mzimu wa Mulungu pamene pali chani pali ufulu, right? So iyi ndi chenjezo limene mafuna ngopereka kwa ifeyo pamene tili masiku osiriza. So tikupitiriza ndi kumalizisa ndi mpingo wa Sade. So takhala tikuyang'ana mipingo imene imayendera. Yesu anaonetsedwa kwa Yohane akuyenda pa nyali zisanu ndi ziwiri zimene zikuthandiza mipingo isanu ndi iwiri, right? Anali akugwira nyenyezi zisanu ndi ziwiri m'manja mwake. Nyenyezi zikuyimira angelo amene akuyimira atumiki amene akutumikira ku mipingo, right? So uthenga wenenso umapita kwa atumiki a mipingoyo. Okay, so tinayamba ndithu kuona mpingo yambirira wa ku Efeso umene tikaona on the grander scale. So mipingo 7 inali ku Asia Minor, dera la ku Asia Minor. So mpingo wa Efeso umayimirira period ya atumwi. Kenako Smyrna umayimirira period imene anthu amene anali ophunzira atumwi, anthu amene anakhala after
atumwi. Ndiye timaona mpingo wa Pergamo umayimira kwambiri anthu amene anazata choonadi after akhristu anazunzidwa kwa nthawi yayitali, kupena kuno Constantine anapasa ufulu kuti atha kukhala oziyimirira pawokha. So anthu anasankha kuti akhale ndithu akuti choonadi. From that pamene timaona Thyatira, from that loss ya choonadi pamene pamazabwera the system ya Catholic Church, of which we know the inapangana branch to the Eastern Orthodox, the breakaway groups ena. Kumano afterwards tikupita kusade. Kusade ndimene analonjeza kunena kuti Thyatira kuti tunaweza kupasa nyenyezi ukakhala kukhulupirika. Nyenyezi ya nthanda imene inali yambira kubwera kuunika kunali kwa Reformation. Okay, so awati khati kuona za kusade. Kusade kunachitika zotani. Okay, so tikamakamba za sadisi, izo zithuzi za kusadisi, tiona kuti unali ndithu malo enieni okhazikika, zimene zinasala kwa iwo. So tikamaona za kusade, tikamakamba za 12th century, okay, inamangidwa kwambiri pa mwala oti umanyenyeka. Okay, so uli above 1000 feet above sea level. Okay, so unali capital city wa Lydian Kingdom. Okay, so unali ndithu malo olemera, malo achuma ndithu mu nyengo za nthawi zakale zimenezo, right? So kumene kunayambira ndalama, kuti ndalama ya ujeni inayambira kuti kumene kuko, right? So zimene apanga anayika makoma, anayika makoma ndithu atali, right? So sindaona otetezeka umene umapangisa okhala mazikhala zitukumula kuti ife ndifotani utetezeka. Okay, so tikamaona mulamuliro wankulu amene ati Quirus, okay, Sade inapeza tunarani inagreseda mu 549 BC ndi Cyrus. Okay, so zinachita zitatu kuno kutada nthawi imeneyo soja ndithu anabwera fatikwada, right? So anakwera miyala ndikasegula magate kuti achina Cyrus abwera zagonjese, right? So anazindikira kuti no mzinda umene uli ndi passage kamene uli ndi njira ya chinsinsi, fatino wina kana kugona soja pa mpanda pamene patagwesa chipewa. Anthu a Cyrus anakongwa asuzumira anthu aja machinsinsi, so anayenda akatenga chipewa chake ndikubwereranso pamwamba pakepo. So anazatowa njira ya chinsinsi ndi so usiku kutada anapita ndikasegula ndithu gate ndikukagonjesa anthu amenewo. So tikamaona tiona nawo tino ngakhale zinayi chonchi zaka 300 zitadusa, right? Sardis adazagonjesedwanso ndi Antiochus amene anabwera kuzatani kuzagonjesanso mzindawo, right? So zinayinso chimozimozi sona tino Tusanas asilikali ake analiso careless, right? So tikamaona Cyrus Sardis 92 mzinda bukongola kwambiri makamaka Lydian Kingdom. So panopa of course kwambiri ndikuchipululu chabe, panopa ndithu kulibe moyo as you can see, panopa ndi mbiri chabe. Okay, so tikambapo mpingo wa kusade. So apo ndi anthu awo anapitapo kusadeko. Chivumbulutso chapter 3 verse 1 kuti bwanji. Chivumbulutso chapter 3 verse 1. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa kusade lemba, izi anena iye wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu, ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri. Ndidziwa ntchito zako, kuti uli nalo dzina lakuti uli ndi moyo, ndipo uli wakufa. Amen. Yeah, so izizi akukamba ndiye amene ali ndi mizimu isanu ndi ngati ndiyo ilakamba ndi Yesu. So mpingo ena uliwosesa amabwera ngati iye amene ali ndicho thandizira cha mpingo. Tikaona anthu akusade akuti amene akunena izizi ndi amene akukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. Mwanjinena anthuwa, okay, ndi anthu ena tuno akusowekera chani mzimu. So akawazasire ndi nyenyezi isanu ndi ziwiri m'manja mwanga. Mwanjinena Yesu afuna uzoti ine ndi amene ndakugwirani inuyo m'manja mwanga, right? So akuti akuzowa ntchito zawo, okay, akuzaso dzina lawo, koma akuti
iweyo uli wakufa. So anthuwa ali ndi mayina kuti ali ndi moyo, koma Yesu akuti no, ndinakufa. Koma ngakhale muli akufa, ine ndi mizimu isanu ndi iwiri, ndine yekha amene ndingakupatseni moyo. Okay, angapereke moyo ndi Yesu, akugwira manja mwake ndi Yesu. So Yesu akubwera kwa anthuwa as a solution ku condition yawo kuti no, akuzitenga ali ndi moyo. Ma Protestants akuyima pa choonadi, anatuluka the Catholic system taitira, right? Akuyima pa choonadi chimene ma pioneers awo anakhazikika, koma akuti ndikuza ntchito zako ndi achani, ndi akufa. Okay, so tikamaona uthenga amene ukubwera ndithu ndi chenjezo lalikulu. Okay, mwanga tinakamba za mzinda wa Sade kuti kwambiri umaoneka kuti no ndi wakufa. Okay, tiona nawo kuti no, mzinda wa Sade pawokha unayamba ngati wachuma, right? Unayamba bwino, kumano mapetake unayamba utani usisitika chimodzimodzinso mene zilili ndi anthu aku Sade, ma Protestants. So now tikamaona munthu angakhale mpingo ina uliwonse, sitingamadalire pa zinthu zinachitika kale kale abwino ndimapemphera kale no, right? So sitingaona mmene tinachitira kale, mmene timaziperekera kale, umaziti ngati even panopa zili chomwecho, right? So chinthu chimene chilipo chopsa kwambiri ndikuzikuza, ndikuzidalira kwa wekha, kumene umapangisa ona kuti no munthu usakhazikike pa chimene iwe unayamba. 1 Korinto 13:12 pati chani? 1 Korinto chapter 10 verse 12. Chifukwa chache iye wakuyesa kuti ali chilili ayang'anire kuti angagwe, adziyang'anire kuti angagwe. Yes, so akuti amene akuzoona tawo lichilili aziyang'anire kuti angagwe. So tiona nawo tino Sade ikuzilekalire chilili, koma aziyang'anire kuti angagwe. So tikaona bwinobwino Sade tiona nawo tino ndi nthawi imene anatuluka mu condition ya Tiyatira. So ku Tiyatira zinafika dark ages, Mulungu anakonzesa anthu ake, achina Wesley, Martin Luther etc. Anthu so anayamba kubwera ndi choonadi ndi kuwala, koma tiona nawo kuti no anthu amene ali ndi ziphunzitso zochokeranso kuti ku Pergamo ndi nthawi imene choonadi chama apostles zinatayidwa ndi kupanga asha ene period ya Thyatira ya ma dark ages, which dark ages inadusa kumano the system imene panga runtha amene ilipo mpaka lero, tinayo mpaka lero. Thyatira tinayo mpaka lero, yupanga exists mu the Catholic system, Eastern Orthodox Church imene inapanga branch from the Catholic system, ndi ma brotherhood groups ama Catholic. Thyatira ili minimum, right? Pamene tikaona Sade that ikuyamba nthawi ya Reformation, right? Ma churches ama Protestant churches umene tinawo mpaka lero, of which tikaona bwino totanda tino Mulungu analonjeza tino pamene sakubwera Thyatira izakhalapo. Okay, pamene sakubwera Sade izakhalira ilipobe. So tikaona Sade ndi ma Protestants amene ndi ziphunzitso zimene zinabwerapo nthawi imene amataya choonadi Pergamo kuti Thyatira iyambe kulamula. So tiona tino ziphunzitso ngati za Trinity. Okay, chiphunzitso utatu wa Mulungu chimene chinakhazikidwa kwambiri mu 325 AD ndi ma councils amene anabwera mbuyo. Tikamaona za chiphunzitso cha munthu akafa, khalira anthu akufa tino akamwalira akupsa Gahena kapena kumwamba, ali kumwamba, right? Tikamakamba za chiphunzitso cha Gahena wonyeka osasiriza, ndipo zimene zili mama Protestants, right? So aona no, ineyo ndi mizimu isanu, ndine amene ndekha amene ndingavumire moyo watsopano mwa iwo. So akukhala ndi nyesa miziri mwanjira ina akunyamula ndithu mioyo ya azitumiki kwa ma systems amene wawa. Okay, so ali ndi mizimu isanu ndi iwiri. Tikaona amene pa Isaiah 11 verse 2 imakamba za mzimu. Tawerekani Isaiah 11 verse 2 ariya. Isaiah chapter 11 verse 2.
Yeah. ndipo mzimu wa Yehova uzambalira iye mzimu wa nzeru, uzambalira iye mzimu wa nzeru wakuzindikira, mzimu wa uphungu ndi mphamvu, mzimu wa kudziwa ndi wa kuopa Yehova. Amen. Yeah, so tikamakamba za mzimu ndi mizimu isanu kamba the fullness, utunthu wa mzimu wa Mulungu. So Yesu ndi amene wazozedwa ndipo atha kutipasa ife moyo. So Yesu akamaka counsel a Christ aku Sade. Right? So tikaona muno bwino, okay, tikaona muno bwino, tikaona mumbiri, right? Timamvesana kuti no reformation ije inabweresa di moyo watsopano. Okay? Tikaona ma reformers achi mene amayamba ena anaphedwa achina John Huss. Okay? Ana anthu oti anakhazikika onse anali ma Catholics. Nkona tunena kuti no Mulungu akugwira ntchito ndi anthu. Right? So ma reformers onse anali ma Catholics tikaona muno bwino. Ana anthu oti no amakhulupirira no the church, Catholic Church yokha imene mpingo nda amaisa kuti no alalikire chonali kuti ma Catholics ajapange reform. Koma anaona kuti anazindikira chonadi cha hierarchy kuti ndi chani. That's when anapanga branch off ndikuyamba kulalika kwa anthu no tiyeni mutuluke. Andambiri mama reformers tikaona zolimba za anapanga point finger kuti no system iyi ndi ya antichrist, meaning the system imene ikusana ndi Christ ya Catholic, right? So ambiri anatuluka ndikima paokha. Okay? Koma pakudusa pa nthawi chichitika nchani anthu ambiri anangokhazikira ifeyo as proselytes, ifeyo ma Lutherans timakhulupirira izi, ifeyo ma Anglican izi, ife ma Methodist ujeni majani ma Presbyterian easy. So anangopanga forum pa zimene asugana kubira without progressing. Okay? So tona kuti no tikaona muno bwino pana iziphunzitso zina zimene pana izi ma Protestants ena tikaona muno bwino ngati John Knox ndi Luther, right? Anayamba movement yawo ngati independent movement. Kumano pa weto ake anazakhala no movements oti ni ma state religions. For example ngati Lutheran church. Okay? Tikamaona John Knox or even tikamakamba za the Church of England, right? Tikamakamba za Church of England tikamba za Anglican Church imene namba ndi one of the reformers. Okay? Anglican Church. Kumano Anglican Church inazakhala ngati no ndi state church, the church ya dziko. Kufika kuti no mfumu ya dziko ni imene panga sofundisa yani mpingo. Okay? So mipingo ma movements amene amidali ngati ma Lutherans ni ma John Knox, right? Anazakhala ngati ni ma state churches. Martin Luther ngati ku Germany kwambiri. So chifukwa chimene chocho inakhala ngati no ma movements aja akhala ngati no akuluza no ka value kamene anayako kaja. Sinanga kuphatikanaso ndi yani ndi dziko ngati imene nali the mother church imene anachokako. So ni mavuto ena amene anakumana nawo makosa nawo. Chivumbulutso chapter 3 verse 12 yani. Chivumbulutso chapter 3 verse 2. Yeah. Khala odikira ndipo limbitsa zotsalira zimene zinafuna kufa, pakuti sindinapeza ntchito zako zakufikira pamaso pa Mulungu wanga. So akwalimbikisa no ulimbikise zimene zilani zosalazo. So even ku the Sade kuli anthu amene just like imene kunalili ku Thyatira kuli anthu amene anawuza kuti mukagonjesa muzakhala ndithu ndikulamula ndi ndodo yachifumu, right? Ku Sade so even kuliso sizoti zonse zayipirato ayi. Okay? So ali pali uthenga ndithu tikaona ma Protestant churches ambiri ndi uthenga wokoma wakulumisana ndi chikhulupiriro. Okay? Koma kuti tikaona bwino chifukwa cha chiphunzitso ya Trinity. Okay? Chiphunzitso choto ni Yesu akhala mwa ife chinakhala ngati ya sokonezedwa. Chifukwa choto no si Yesu akhala mwa ife ndi munthu wachitatu akhala mwa ife. Mukuona? So zinthu zambiri zinakhala ngati no zasokonezedwa kuti no nkhala legal fiction. Yesu akhala mwa ife iye koma uzera mwajana uzera mwa munthu wachitatu wa Mulungu. So zinthu zambiri zinakhala ngati no zankusana ngati legal fiction, you know. So rather kuti no ndi Yesu amene akukhala mwa ife. Yesu anafa chifukwa choti no Atate anamusiya yekha pa mtanda ndipo anakhala tchimo malo mwa ife ndipo pamene panagonjetsa tchimo zinasanduka kuti no
Yesu namene analipira ngati he paid the price for us, analipira mtengo malo mwa ifeyo. Mwana? So zimakhala ngati no Yesu anafa malo mwa ife ngati kuti no ndeti ifeyo ndi kuti no timakutenga ngati olunga mosati tili ndi Yesu yodi. Mwana? So zinthu zambiri zimatani zimakhala zosiyana. So tikaona bwinobwino tona no ma regions ambiri amene Protestant chinayamba. Okay, Protestant chinayamba kwambiri ku Europe, kena kuchinathaira ku America ifatu nayo ngati persecution kwambiri mtake ages. Tonatu kwambiri kumene kumadera ngati amene Kristu sicholimba ya chambiri chakhala chayamwidwa ndi ma movement ya LGBT. Okay, so tona nawo kuti no LGBT inalo kwambiri mu ndale zomanga sa affect chani mipingo iyi ndipo feminine kwambiri uzimu wawo unakhala ndani wayamwidwa. Koma ndeti kaona mipingo yomwe makamaka ku Africa kunoko ngati ku Malawi, kana Nigeria, Ghana, Kenya, yeti ndi mipingo yomwe kuti no ikugwira ntchito yayikulu. Okay, ndi mipingo yomwe so kumene chifatu kuli usauka kwambiri, right? Tikaona bwino ku Africa kuno kwambiri kusauka. So peza tuno chifukwa imene mipingo imene inabwera ndipo inafala chifukwa na anthu amafuna ya chiyembekezo. Koma osati izi zokha, komanso tikaona 7 kumadera ngati Soviet Union, kumene Soviet Union inayi system imene madana kwambiri Chikristu, kumene kukuso Chikristu imene cha Sade ma Protestant chinafalaso kwambiri. So tikaona bwino Chikristu titaona raji mafala kumene kukosawa kumene kukosawa kuli ngati kuli condition imene anthu afuna yani chiyembekezo. Even kumadera ngati achina Soviet Union ndi kumene Chikristu chimanyenyedwa osati masewera, koma kumene Soviet Union ndagwa 1990 Chikristu chinafalaso kuti madera a former Soviet Union. So tona Chikristu chimakonda kupanga thrive pamene pali persecution or ma conditions osakhala bwino, right? Pamene pafunika yani chiyembekezo. So tikaona bwino tona nawo tino ma Protestants ena anayamba so bangaso persecute amene ndi ma different beliefs ngati than you. Okay, so tona nawo tino ngati mene makamba za china Martin Luther. Martin Luther ya anaocha a fellow believer uti ya makhulupiriro jani samakhulupiriro ya Trinity. So anapanga zota angumuocha basi, so zingamezo zonena kuti no ndilo sunga zikhulupirire kuti ma Protestants amocha so anthu but yes ma Protestants amocha ma descendants are. Why? Because imene system imene anachokamo muona mene. So ukakhala tuka system zoti ni nthawi imwe ndati no wagwirisisa chona ndicho 100% no pamakhabe zina mafunika zifufuze kuti no kodi zili m'Bible fati no katuka system yoti its denomination. You would think kuti no ndeti china ese china yomeku ncholakwika umathango zitaya zonse, right? Kapena umathana no izi zokha zimene zizolakwika zina so mazitenga. So the status zoti no ukunda toka kuti ine ncholakwika kapena no izi nzolaka no, you have to check everything according to the Bible. So that should be the final authority. So ndithu ma Protestant ma reformers ena nawo chadi and ina amene masusana nawo muchikhulupiriro. All right, Chilimuso 3 verse 3 Ariana. Verse 3 Chivumbulutso chapter 3. Chifukwa chache kumbukira umo unalandira munamvamo nusunge nulape. Ukapanda kudikira tsono ndidzafika ngati mbala, ndipo sudzazindikira nthawi yache ndidzadza pa iwe. Amen. So tikaona muno bwino Yesu akulonjeza kunena kuti adzayipeza mipingo ya Sade. Mwanjira pamene Yesu akubwera kachiwiri azapeza system ya yani ya Sade. Okay, now tikaona muno bwino Yesu akuti azaza ngati mbala. So tikaona mpingo wa Sade ni mpingo umene umalimbikitsa ndi system na systems amene amakonda kulimbikitsa so kwambiri doctrine ya rapture amene amati kwatulo. Okay, right? So ndimangofuna kungolimbikitsa kunena kuti timafuna of course fire and sindiona mpingo nawo. So ngono timafuna kuona history pang'ono. Okay, mene ma Protestant denomination anatuluka Catholic Church. So tikaona Lutheran Church inakazisida mu zaka za 1517 ndi Martin Luther ku Germany. Okay,
That's why man no ina anamba kukhala ma state religions ngati ndati no German ena zakhanga the Lutheran Church German ena khanga the state religion at that point. So Lutheran na Catholic monk amene ndamene ukafuna kukhala ndi discussion makakhoma ma thesis kamene mani ma points oti mupange debate. So anakhoma ma 95 thesis ku Wittenberg German amene anasusana kwambiri ndi ziphunzitso za papal authority ndi my dangerous, right? So chiphunzitso chake chinakhazikika pa kupulumutsidwa mwa chikhulupiriro chokha basi. Okay, ndiponso inena kuti no usembe ndwa okhulupirira onse ndi Bible okha basi, sola scriptura. So tikamaona za Lutheran ili ko madera Europe, Northern Europe, North America ndi madera ena ajani a Africa ndimene ku Lutheran Church. Anglican Church tikaona mbiri Anglican Church inamba mu zaka za 1534. Okay, Anglican Church mu zaka za 1534 pamene King Henry, okay, wa England anakhazikisa mpingo wa Church of England. Okay, so iyeyo kupokhazikisa mpingo wa England iye amafuna kuti athese ukwati wake. Okay, akuthesa ukwati wake papa anakana zimene iyeyo zidamubowa mfumu imene nakuti Abbas ifera akhazikisa mpingo wa England ndipo anazitenga yekha ngati mutu wachani wa mpingo wa Church of England, right? So tikaona muli mwino tikamaona nkuna pa mapeza tuno zambiri zimene Anglican amapanga zimafanana bendi the Catholic fatino anatenga ma elements ambiri. Okay, kumano anatenga so ziphunzitso za ma Protestants. Okay, so tona no mbiri yake ikuteno. Tikamaona the Reformed tradition. Okay, Reformed tradition ma Protestants ena amene anamba amakunda kuyinanira kuti ma Calvin. Okay, so amene wawa anayambira ndi John Calvin ku Geneva, Switzerland mu zaka za 1536. Okay, so Calvin anakhazikisira kwambiri chiphunzitso imene masusana nacho chimene nona kuti nchiononga kwambiri cha predestination chijeto no ubu mukando osankhidwa okha. I think tinapanga presentation yoni pa channel yayo osusana ndi zimene. So iye anakamba kwambiri za kukhazikika kwa makhalidwe abwino. So Calvin anapangaso influence iso ma church ena ngati Presbyterian Church ya ku Scotland imene na sokozeda ndi anthu ngati achina John Knox ndi kukhazikitsa mipingo ena ngati Dutch Reformed Church of Netherlands. Okay, right. So tikamakamba za Calvinism ili ma church ngati Europe, North America ndi makamaka ku South Africa. Okay, ndi kunaiso ma Anabaptists mene anayamba ndi Zurich ku Switzerland. Okay, mu zaka za 1525 amene anasokozedwa ndi Conrad Grebel ndi Felix Manz. Okay, so ma Anabaptist amakhulupirira kuti munthu obatizidwa akhale munthu wankulu otapanga chisankho. Okay, zimene zinapangisa kuti no asusaneso kwambiri ndi ma Catholics ndi ma Protestants. Fati ma Protestants ena amabatiza so ana kumaya makweli no munthu azikhala wankulu. So ndi movement imene inakhazikisa kwambiri chiphunzitso choti ukukhulupirira akhale munthu ophunzira komanso pacifism ndi zonena kuti akakumenya uku utamenuze salako usapange violence to violence. Komanso ndi amene anakhazikisa kwambiri kuti no pazikhala kulekana kwa mpingo ndi dziko pasamakhale pamodzi yayi. Asukulu a mpingo azipanga za mpingo, asukulu a dziko azipanga za dziko. So tikamakamba za ma modern Anabaptist panopa tithawa makati ma Mennonites, ma Amish, right, ngati mukwaziwa. So amene wa kwambiri ali ku America, South America komanso Europe. Okay, so paiso Methodist movement imene inabwera mu 1738 ku England, of which Methodist movement inamba mu 18th century. Okay, imene inachitika ku England within the Church of England inamba ndi John Wesley. Okay, so Wesley amafuna kwambiri kuti anthu akhazike mu chiyero. Okay, komanso azipanga some outreach mu community. Okay, so ndimene inakhazikisa kuti Methodist Church ikhale denomination yapadera kupatula ndi Anglican. Okay, so anakhazikisa kwambiri chiyero komanso social justice kuti anthu asamazuze mina anamasiye ma widows yanjani zinganizo, right? So Methodist
spread kwambiri ku North America komanso ilinso pa dziko lonse lapansi. Ndipo pa Baptist tradition imene tikaona mizu yake ikuyamba mu 17th century, inayambitsidwa ndi achina John Smith in Amsterdam ku Netherlands mu 1609. So Baptist anakhazikitsa kwambiri no obatizidwa azikhala munthu wamkulu komanso kuti ndokhulupirira komanso azibatizidwa ndi madzi. Okay, ndi amene anakhazikitsadanso kwambiriso kunena kuti no local church izikhala kuti no ini mphamvu pa yokha, osati zingoti kulikulu komanso amene anakhazikitsa kwambiri ufulu wa chipembedzo, right? So Baptist inakhazika kwambiri ku England, inapanganso spread ku United States. Okay, ndipo ndi imenenso inakula kwambiri kumeneko. Ndipo Congregationalist movement imene inayambanso ku England mu 16th century inakhazikitsa kwambiri ndi chiphunzitso cha Puritan theology imene atsogoleri amene anali Robert Browne, right? So anthu amene ma Congregationalist movement anakhazikitsa kwambiri chiphunzitso chokuti mpingo wina uliwonse uzikhala uzilamulira okha. Okay, so anena kuti no pazikhalanso kuti no mpingo uzikhala kuti uli outside control ya dziko. Okay, movement imene inakhazikitsa kwambiri ku America komanso angakhale kuti ku England. Scottish Presbyterian Church, right? So tikamakamba za Presbyterian tukamba za ndede ngati achina CCP, Livingstonian, Coma, right? So our Presbyterian atabwerera mu 16th century amene amazika kwambiri mu ntchito ya John Knox wa ku England amene anapangina influence ndi Calvin mu ziphunzitso za nthawi imeneyi. So Knox anabwerera ku Scotland mu zaka za 1559 ndipo amene anathandiza kuti ku Scotland kukhale chani Reformation, right? So atakhazikitsa mpingo ku Scotland really otchedwa Reformed National Church. Okay, ndi nthawi imeneyo mpingo umene unakhala ndi Presbyterian form of government. So nzotono msonkhano wa anthu umasogozedwa ndi ma elders osati ma bishop. So mpingo wa Scotland ndio umakhalabe ndithu ndi influence kunoko mabwera ngati CCP. Alright, so taona mbiri ya ma Protestants timalizise. Chimuso 3 verse 4. Tayilenyana about yani. Chimuso 3 verse 4. Chimuso chapter 3 verse 4. Yeah. Komatu uli nawo mayina owerengeka msade amene sanadetsa zovala zawo ndipo adzayenda ndi ine mzoyera chifukwa ali oyera. Amen. So Yesu akunena kuti kusade sizoti zayipiratu ayi, alipo ambiri kusade kuma Protestant churches onena kuti no akuyendanso nani ndi Yesu ndipo pa tsiku losiriza akhala naye, right? So tikamaona akuti kuli mayina ochepa kuti kusade. So kusade kumene kuku ndithu kuli mayina ochepa amene Yesu mwiniyo akutakotani akuaziwa. So tikamakamba za zina wati sade imathandiza kuti no chimene chatani chatsala, right? Tsanza no angakhale kuti no pano pani ma hierarchy etc, right? Palibe ena amene ali mmene momwe amene atakwanise kususana ndi kulefuka kumene kuli pakati pawo. Okay, tikamaona za America amene inakhalira imene imayamba America ifana nthamira amatha ku Europe mabwera ku America ma Protestants ambiri, right? Ma 1800s ndamene anakhanga tuno ndamene anapereka ndithu favor kwambiri kuti kwa anthu ngati achina John Wesley, George Whitefield, achina Jonathan Edwards ndi ena, right? So anthu ngati achina Wesley ndamene analalika kwambiri za chisomo. Okay, tikamakamba anthu ngati achina Wesley analalika za chisomo zimene zinakhanga ziyamba kususa achina John Calvin. Achina John Calvin amene amalalika kuti ayi opulumuka ndi osankhidwa okha. Mimi say utono iweyo orakhala tuno uyesesa bwanji ngati Mulungu sanakhazikitsa kuti zapulumutsidwa zapulumutsidwa. So anthu achina ngati Wesley ndamene amakhanga kulalika ndithu kuti no chiphunzitso cha Mulungu choti pali chisomo kwa onse. Okay, tonse ndife osankhidwa mwa Yesu Khristu. Yesu Khristu ndiye osankhidwa. Iwo kalowa mwa Yesu wasanduka mmodzi wa osankhidwa.
so ndi zimene zinathandiza tuno ku Britain ndi konse kuti anthu ayambe kuti kusisimuka, right? So nkona kuti no pali maina kusadi kumene sanafe yayi. So tikamaona mu revolution imene America inaukira Europe 1776 angakhale ku revolution ya ku France mu 1789, right? Tonana kuti no konse kunachitika zosinthika zambiri, so zimene zinapangisa no ma mission atseguke. So tikamakamba za ma missionaries amene anayamba ngati achina William Carey amene anapita ku India mu 1793, achina Robert Morrison amene anapita ku China mu zaka 1807, achina Robert Moffat, David Livingstone amene anabwera ku Malawi kuno mu 1817 ndi 1841, ndi anthu amene anali oyambirira mu ziphu zimezi. Iyo ndi mpingo wa SADC amene anapanga ma mission, right? Mu 1804 achina British and Foreign Bible Society zinakhazikitsidwa, followed by American Bible Society in 1916. So zonse zinakhazikitsidwa ndi ma reformers amene anayamba kuprinta Bible mu mass scale kuti anthu osazitani azikhala ndi Bible. Alright? Pepani ndikangona kuseriku kuti zinthu sizikuphinda bwe. Right, sorry. Navanga tunaito kupirira. It's okay. Right, so tikamona muno bwino ma organization amene kana na ima hierarchy anakhazikitsa ma missionary movement kwambiri kuti mpaka Bible zipintidwa konse, uthenga wapita kuti konse. Nkona kuti no tili nawo ena mu SADC sizozokuzatani zaipa yayi. Tado ingereni Chihumso 3 verse 5 waliya. Chihumso chapter 3 verse 5. Iye amene alakika adzamveka motero dzovala zoyera, ndipo sindidzafafaniza ndithu dzina lache m'buku la moyo, ndipo ndidzavomereza dzina lache pamaso pa Atate wanga ndi pamaso pa angelo ache. Amen. So akuti no amene atalakike angakhala kuti ndi denomination structure, kumana munthu akalakika angakhala ali mu denomination structure mwangu ang'anisisa pa Yesu Kristu ali akuti yani akagonjesa lethargy imene ku SADC kuti nambiri ndikudziwa kuti umati uli ndi dzina ndiwe reformer inde koma uli wakufa. Munthu akazenda ndi wakufa ndi system, koma kufunisisa Yesu ali yani ali munthu ameneyo dzina yake likhadwe mu yani buku la yani buku la moyo. Mukuona? So yes, akuyenda so ndi SADC. So amene atakhala mu SADC kundigonjesa akuti azayenda naye, ndipo maina awo sajosena yani buku la moyo. Zimene sikuthandaza nawo kuno tikamakamba za SADC tokamba za anthu amene akuyenda so muyani muchiweruzo. Tikamaona the judgment of the kingdoms tinaona no mafumu awiri akuweruzidwa, right? So ndi anthu amene kuzera mu SADC tiona so no tikamaona muchiweruzo imene osati chiweruzo to amene alipomwika apena chiweruzo chikuonesa no ufumu wa Khristu kupanga anthu otani. So kuzera mu SADC aonaso kuthandiza kwa mwazi wa Yesu kapena moyo wa Yesu Kristu umene umasintha moyo ndikupangisa no anthu akayende moyera. So kuzera mu SADC zikaonesa no moyo wa Yesu Kristu marani anthu akaoneka mu chiweruzocho kuti no ufumu wa Yesu wapanga anthu akhale oyera nkona kuendera zayenda nene moyera. So Kristu atakupobwera iye azapeza a Kristu ali mu state ya SADC kumene akufunisa no a Kristu ali mu SADC mo akhali no ambiri atani atembenuka. Okay, so tikamaona za kufufura kumachitika mu nthawi imene kuli yani kuli trial kapena kuli mangulume zokoka, right? Zimene zimaonesera anthu amene ali anthu ake ali mizimu ake kapena amene sanalande Yesu ngati moyo wawo, right? So ndithu pa dziko lapansi pano tikamapita chisautso chosiriza zaoneseratu kwa anthu onse kuti no amene anali ake ndi ati, amene analibe dzina lake ndi ati. So anthu aku SADC alowaso nawo mu chisautso cherani chotsiriza, right? Mafuna kuwerenga verse nayiwerenga komano sinapange emphasize Chihumso 3 verse yake ya 3 akuti
chifukwa chake kumbukira umo unalandira unamvamo musunge ulape ukapanda kudikira tsono lizafika ngati mbala ndipo ndipo suzazindikira nthawi yake ndizadza pa iwe. So tikaona ma Protestants ambiri amaphunzitsa chiphunzitso cha rapture kunesa kuzala ndizazangani mbala kwa inu, right? So tikuona kuti uphungu wa Sade ndionena kuti pamene Yesu akubwera azaupeza mpingo wa Sade, azapeza ma Protestants. Komano chimene akufunisa Yesu ndi nthawi atagonjese that lethargy situation yawo. Chimothy 3:6 aliyani. Verse 6. Yeah. Iye okhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. So amene ndi khutu amve chimene Mzimu anena. Tuzati no Ambuye ndiye mzimuyo. Tikamba zimene Yesu akunena. So amene ndi khutu amene zimene Yesu akunena uzera mwa Mzimu wake. Okay? So uthenga umapita kwa angelo kuti aku Sade. So tikaona muno Yesu, right? Akumemeza mpingo aku Sade. Okay? Kuti ukambe zimene iye akunena kuzera mayani mwa Mzimu wake. Okay? Tikangamba 7 kwa ifeyo. Tikaona muno bwino za moyo wathu wauzimu. Nthawi zina ndapotapeza tuno tangu khazikika kuti timabwera online tipita. Basi kungokhazikayo chimene chocho. Right? Kufuna tinape Yesu ndogwirisisa chimene tinamba nacho. Nthawi zambiri kuti no tiziona kuti no kodi tili moyo wapemphero tili malo amene kufunisisa chimene Mulungu akufuna pa gawo la moyo wathu. Kodi tikufunisa chimene chocho kapena tangokhazikika muchongo ikikayo kuti ife ndawo tiji basi. Tikufunika ndithu tizindikire no moyo wauzimu ndi moyo amene timakula nthawi zingati sitikukula ndithu tikufa. Pamene mndeti tilape ndikuziwa pamene tayima. Chifukwa amene atagonjese ku Sade atakwalonjeza kuti azoyenda ndi Yesu muzoyera. Right? Tikamaka za zoyera ku Rome zimayimira anthu amene agonjesa ndi anthu amene ndi chimwemwe. Chifukwa agonjesa so akwauzana nanga khale ku Sade kumene kuku. Anthu afunika atani akhale ochenjera. Afuna yangani sisi fotenda kaona mzinda wa Sade unagonjesera kawiri konse. Da sekasira si ndi Eugenius ndi Antiochus. Chifukwa chani ana ndi khoma lolimba koma anthu ake amazikuza. So chimenechi ndi chimene tifuna tiziwe kuno tikaya ochenjera, right? So tifuna tizikhazikika pa spiritual condition moyo wathu wauzimu kuti moyo wauzimu uyende tikhalemezana ndi Mulungu ndi mwana wake mupemphera nthawi zonse. Tisazitame tokha iyayi koma tikhalebe ndithu kufunisisa Mulungu. Tikamakamba za chimonso tikukamba za kumuzi wa Mulungu. Kodi tikumuzi wa Mulungu panopa bwino kuposa kale. Sinokamba zozoa kuti Mulungu ndi ndani yayi. Tikamba za ubwenzi. Okay? Tisakhale anthu otayirira ayi koma tizinde chisomo chake nchoposa ndipo Mulungu akufuna ife. Kodi ifero kumufuna? Icho ndiyo phunziro limene tinali nawo mu siku la lero. Mulungu akalemekezeke ndipo Mulungu akadalitse mwa amene waaminiye timagana maono tikhale ndi nthawi yopemphera sikamaso pemphere. Ambuye fa athokozeni apadera fa chisomo chanu chimene matipasa tuthokoza chifukwa timatiyankhula ife mukuzizula ife pa nthawi ina iliyonse. Mukaenda abale onse kumadera amwe ali bibiza kuti yankhula mpaka tikakomanaso next week. Muzina Yesu Khristu mpera. Amen. Amen. Amen.